Alright, Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Very good day to everyone. So, hari ni kita akan sambung kita punya lesson berkaitan dengan mechanical wave. Dan untuk hari ini kita akan masuk kepada subtopik yang bertajuk stationary wave ataupun standing wave. Baik, sebelum kita pergi lebih lanjut berkaitan dengan stationary wave ataupun standing wave tadi, kita kena tengok dahulu satu prinsipal yang sangat penting di dalam tajuk wave. Prinsipal tersebut dikenali sebagai principle of superposition. Okey, apa yang disebut di dalam prinsipal ini? Okey, prinsipal ini menerangkan apa akan berlaku kepada waves. Okey, saya sebut waves. Okey, apabila dua ataupun lebih wave itu bertemu ataupun dia overlap, apa yang akan berlaku? The net displacement at any point is the sum of the individual displacement due to each wave. Okey, so apabila kita ada dua ataupun lebih wave, okey, di mana wave tadi bertemu ataupun dia overlap, okey, dekat satu point itu kita boleh kira dari segi dia punya net displacement. Okey, so since sekarang kita ada dua ataupun lebih, so apa akan berlaku ialah kita akan ambil displacement bagi setiap wave itu dan kita akan tambahkan dengan displacement daripada wave yang satu lagi. Baik, bila saya sebutkan berkaitan dengan displacement ini, displacement yang saya maksudkan ialah dari segi dia punya nilai Y. Okey, dekat sini kita ada satu wave. Okey, and as we know that di tengah-tengah sini adalah kita punya equilibrium point. So, nilai displacement itu kita boleh kira daripada equilibrium point kepada kita punya maksimum lah. So, daripada sini ke arah atas, ini kita akan panggil sebagai displacement yang positif ataupun positif Y. Manakala displacement daripada equilibrium point kepada amplitude di sebelah bawah ini, kita akan panggil dia sebagai negative displacement Y lah. So, untuk setiap wave kita akan ada dua displacement. Sama ada di sebelah atas which is positif dan satu lagi akan berada di sebelah bawah, kita panggil dia sebagai negative displacement. Baik, sebentar tadi di dalam principle of superposition disebut sekiranya kita ada two or more waves overlap. Okey, apabila kita ada dua ataupun lebih wave yang bertemu, okey, kita boleh kira dia punya net displacement dengan menambah displacement daripada setiap wave yang bertemu tadi. Okey, so since kita punya displacement ada positif Y dan juga kita ada negatif Y, okey, so akan berlaku dua possibility apabila wave-waves tadi overlap. Okey, sama ada combination kedua-dua displacement daripada kedua-dua wave akan menjadi lebih besar ataupun reinforce, ataupun dia akan get cancelled ataupun dia akan jadi kosong. So, untuk membezakan di antara kedua-dua reinforce ataupun cancel tadi, so kita akan menggunakan term yang kita panggil sebagai interference. So, untuk interference ini, okay, berdasarkan kepada yang kita pegang daripada principle of superposition, di mana net displacement Y adalah hasil tambah displacement daripada individual wave. So, di sini saya letakkan sebagai Y1 dan juga Y2 merujuk kepada dua wave ya. Okey, sekurang-kurangnya dua wave dan kita akan tambahkan because disebut sebagai sum. Okey. So, apabila kita sumkan tadi ataupun kita tambahkan kedua-dua displacement daripada wave number 1 dan juga wave number 2. So, apabila berlakunya reinforcement, okey, maka keadaan itu kita panggil dia sebagai constructive interference. Okey, constructive interference maksudnya kita punya displacement itu akan menjadi double. Okey. Dan salah satu lagi interference yang berlaku apabila kita punya displacement tadi get cancelled ataupun menjadi kosong. Okey. Pada keadaan itu kita kenali sebagai destructive interference. Okey, macam mana destructive interference ini boleh berlaku? Disebabkan salah satu daripada displacement sama ada daripada wave number 1 ataupun wave number 2, salah satunya adalah di dalam keadaan yang negatif.
For example, Y1 mungkin adalah positif Y. Dan kita punya Y2 adalah negatif Y. So, apa akan berlaku apabila kita tambah kedua-duanya? Maka kita akan dapati dia menjadi kosong. So, keadaan itu kita panggil dia sebagai destructive interference. Baiklah, kita pergi dahulu kepada constructive interference. Okey, di mana keadaan kita punya net displacement tadi akan menjadi double. Okey, macam mana keadaan ini boleh berlaku? Okey, first kali kita memerlukan two waves. Okey, sebab itu adalah syarat yang disebut di dalam principle of superposition. So, at least kita mesti ada dua wave lah. Okey, so di sini saya ada dua wave. Ini adalah wave yang pertama dan ini adalah wave yang kedua. Baik, so first kali wave yang pertama akan bergerak ke sebelah kanan. Okey. Dan nilai displacement dia adalah nilai inilah. Okey, kita boleh sebut di sini adalah sebagai nilai positif Y lah. Okey, positif Y. Dan satu lagi wave akan datang daripada sebelah kanan dan dia akan bergerak pergi ke sebelah kiri. Okey. So, apa akan berlaku apabila satu wave bergerak ke kanan dan satu wave lagi akan bergerak ke kiri? Kedua-dua wave akan overlap ataupun dia akan bertemu pada point di sini. Okey. So, apabila mereka bertemu pada point yang saya tandakan di sini, berdasarkan kepada principle of superposition, so kita akan tambah kedua-dua dia punya displacement. Okey. So, daripada wave number 1 tadi, so here is wave number 1, kita ada positive Y. Dan daripada wave number 2, kita juga ada positive Y. So, bila kita tambah, okey, kita akan tambahkan. So, Y net akan menjadi Y1 tambah dengan Y2. So, kita akan dapati dia akan menjadi positif 2Y. So, which explain kenapa kita punya bentuk wave ini akan menjadi double. Dia akan double dari segi dia punya displacement. Okay. So, displacement dia akan menjadi positif 2Y lah. Okay. Dan keadaan ini hanyalah temporary. Dia sementara. Okay. So, wave number 1 akan kekal bergerak ke sebelah kanan. So, after mereka berlakunya interference tadi di point sini. Okay, so wave number 1 akan continue move ke sebelah kanan. Okay, so dia akan bergerak kembali ke sebelah kanan. Dan wave number 2 akan bergerak continue ke arah kiri. Okay, so dia hanyalah temporary. Dan apabila mereka bergabung dekat point yang saya sebutkan tadi, maka nilai displacement dia akan menjadi double lah. So, kita akan nampak dia lebih besar. That's why kita panggil dia sebagai constructive interference. So, now kita akan pergi pula kepada case kedua di mana berlakunya destructive interference. Okay. So, of course, sama juga kita memerlukan at least two waves. So, wave yang pertama akan bergerak ke sebelah kanan. Okay. Di mana dia punya nilai displacement adalah positive Y. Untuk wave yang kedua pula, kali ini dari segi dia punya displacement adalah negative Y. Dan dia bergerak ke sebelah kiri. Okay. And then apa yang akan berlaku? Kedua-dua wave akan overlap pada point ini. Okay. Dan kita akan mengira dia punya net displacement menggunakan principle of superposition. Di mana dia sebut Y net sama dengan Y1 tambah dengan Y2. So, we have Y1 daripada wave number 1. Dan juga kita ada Y2 daripada wave number 2. So, bila kita tambah di sana, then kita akan dapat value dia akan menjadi kosong. Okay, so that's why lah kenapa di sini kita akan nampak bahawa kita hanya akan dapat satu line yang flat.
Okey, disebabkan displacement dia akan menjadi kosong lah. So inilah yang kita panggil sebagai destructive interference, di mana dia punya net displacement akan menjadi kosong ataupun get cancelled. Okey, macam saya sebutkan tadi, ini hanyalah temporary. So after kedua-duanya bertemu pada point ini, and then kita punya wave akan continue bergerak pada arah yang asal, di mana wave number 2 akan continue bergerak ke sebelah kiri, dan kita punya wave number 1 akan continue bergerak ke sebelah kanan. Okay, so itulah yang dipanggil sebagai destructive interference. Okay, yang seterusnya kita akan tengok dan kita akan cuba hasilkan standing wave, ataupun nama lain dia adalah stationary wave. Okay, dan kita akan menggunakan balik apa yang kita sudah belajar sebelum ini, iaitu berkaitan dengan principle of superposition, dan juga kita akan tengok dan kita akan gunakan semula interference, sama ada constructive interference ataupun destructive interference. Baik, cara paling mudah untuk menghasilkan standing wave ialah kita akan menggunakan tali. Okey, di mana tali ini kita akan jadikan dia sebagai fixed end. Kita akan letakkan dua end, satu di sebelah kiri dan satu lagi di sebelah kanan. Okey, so kita akan letakkan dia dalam keadaan yang tetaplah, so dia akan jadi fixed end. Kemudian kita akan cuba hasilkan wave daripada satu end lah. Okey, maksudnya di sebelah contoh di sini saya akan hasilkan kita punya wave daripada sebelah kiri. Okey, untuk menghasilkan wave ini kita boleh gunakan alat, dan alat ini akan consistently akan menghasilkan wave. Okey, so wave yang akan dihasilkan daripada end di sebelah kiri sini, dia akan bergerak, of course dia akan bergerak kepada end yang satu lagi di sebelah kanan. Okey, so wave ini akan bergerak ke sebelah kanan. So kalau kita ikutkan balik pada mechanical wave sebelum ini, kita sebut kalau wave itu bergerak ke sebelah kanan, maka of course dari segi dia punya sign dia akan menjadi negatif lah. Okey, sebab dia bergerak ke sebelah kanan. So kita mahu tahu apa akan berlaku kepada wave ini apabila dia sampai kepada end yang di sebelah kanan tadi. Okey, so wave ini akan bergerak sampailah kepada hujung sebelah kanan di sini, dan kita dapati bahawa wave ini dia tidak akan bergerak lebih daripada point ini sebab sudah tidak ada tali di sebelah sini. Okey, sudah tidak ada tali. So apa akan berlaku? Wave ini akan dipantulkan. Kita panggil dia sebagai reflected wave. Okey, wave yang bergerak ke sebelah kanan tadi, ini kita panggil dia sebagai incident wave. Dan apabila incident wave tadi sampai kepada penghujung sebelah kanan tadi, apa akan berlaku? Dia akan dipantulkan. Dengan arti kata lain, wave tadi akan berpatah balik kepada end yang di sebelah kiri. Okey. Selain daripada dia bergerak balik kepada end yang satu lagi, which is di sebelah kiri, ni reflected wave ini, okey, juga mempunyai bentuk yang agak berbeza berbanding dengan incident wave tadi. Okey, di mana di sini saya letakkan dia sebagai color yang warna merah. So color yang warna merah ini adalah kita punya reflected wave, dan dia akan bergerak ke sebelah kiri, so that dia punya sign akan menjadi positif. Okey, so sebenarnya incident wave dan juga reflected wave ini berlaku pada tali yang sama serentak. Okey, so bermaksud kita akan ada wave yang akan bergerak ke sebelah kanan, dan dalam masa yang sama juga kita akan ada wave yang akan bergerak ke sebelah kiri yang kita kenali sebagai reflected wave. So kalau kita menggunakan principle of superposition tadi, disebut untuk berlakunya interference sama ada konstruktif ataupun destruktif, at least kita mesti ada dua wave. So sekarang ini pada tali ini kita ada dua wave, satu incident dan juga satu lagi adalah reflected wave. Okey, dan kita dapati dia bergerak pada arah yang berlainan. So of course wave ini akan bertemu pada banyak point,
dan kita akan menggunakan principle of superposition untuk mendapatkan pattern wave yang terhasil daripada overlapping tadi. Okey. So proses ini akan berterusan, okey, kerana kita akan hasilkan wave itu consistently di sebelah sini. So dia akan sentiasa bergerak ke sebelah kanan dan akan ada reflected wave yang akan berpatah balik ke sebelah kiri. So proses ini akan berterusan sehinggalah kita mendapat satu bentuk wave, the final wave yang kita kenali sebagai standing wave. Baik, ini adalah the final form, bentuk yang terakhir. Okey, hasil daripada proses interference yang berlaku di antara incident wave dan juga reflected wave pada tali tadi. So inilah dia bentuk standing wave. Okey. Pattern ini kita akan observe dan kita akan perhatikan di dalam lab nanti semasa kita akan buat eksperimen. Okey. So wave tadi seolah-olah dalam keadaan standstill. That's why lah kenapa dipanggil dia sebagai standing wave. Okay, so kita punya incident wave dan juga reflected wave masih lagi ada. Cuma kita hanya akan perhatikan bentuk standing wave ini saja instead of bentuk incident wave dan juga reflected wave itu sendiri. Okay. Baik, untuk standing wave ini kita akan labelkan beberapa point untuk membezakan di antara dia punya displacement lah. Okay. So kalau kita tengok pada bahagian ini, okay, bahagian-bahagian ini adalah di mana kita punya displacement akan menjadi maksimum. Okay, so point tersebut kita akan kenali dia sebagai NT0. Okay, singkatan dia adalah AN, which is adalah NT0, di mana maximum displacement kita akan dapat. So NT0 berada pada point ini dan juga di sebelah bawah. Manakala untuk displacement yang kosong, okay, ataupun zero displacement, kita kenali dia sebagai node. So singkatan dia adalah N. So dekat sini node ini berada pada kita punya kedua-dua N. Okay, satu yang di sebelah kiri, so di sana adalah node, satu lagi di sebelah kanan. Dan in between kalau kita perhatikan pada point ini juga kita punya displacement adalah kosong. So di sana juga adalah point untuk node lah. Okay. So ini adalah kita punya standing wave dan juga label untuk NT0 dan juga node yang mewakili maximum displacement dan juga minimum displacement ataupun zero displacement di dalam standing wave. Baik, yang seterusnya kita akan tengok pula equation bagi setiap wave. Okey, yang kita sebutkan tadi, yang pertama kita ada incident wave, yang kedua kita ada reflected wave, and somehow daripada proses interference di antara kedua-dua wave ini akan menghasilkan the final form of the standing wave. Okey. So first kali kita ada incident wave, di mana incident wave ini akan bergerak ke sebelah kanan. So di sana kita akan letakkan equation dan menjadi Y1. Okay, wave number 1, incident wave bersamaan dengan amplitude A. And then dia bentuk adalah sin. And then omega T bergerak ke sebelah kanan, bermaksud dia akan menjadi negatif. So minus KX. Okay. Dan untuk kita punya reflected wave pula, dia akan bergerak ke sebelah kiri. So kita akan letakkan dia menjadi Y2. Dari segi amplitude masih lagi sama dengan kita punya incident wave. So dia akan menjadi A juga. Dari segi bentuk juga dia adalah sine graph ataupun sine wave. Kemudian kita ada omega T. Dia bergerak ke sebelah kiri, dia akan menjadi positif. So dia akan jadi plus KX. Okey,
So according to superposition, principle of superposition, untuk menghasilkan net displacement, dia mestilah Y1 tambah dengan Y2. So kita punya final net displacement ini adalah kita punya standing wave. So kita akan tambahkan Y1 which is A sin omega t minus Kx plus dengan Y2 kita punya reflected wave which is A sin omega t plus Kx. So di sini saya tidak akan tunjukkan dia punya whole calculation. So kita punya standing wave ataupun net displacement kita, equation dia akan menjadi Y samaan dengan 2 darab dengan amplitude 2A. Okay. Kemudian dia akan menjadi sin in bracket kita ada angular frequency omega times with t. Kemudian cos and then kita ada wave number k times with x lah. Okay, so ini adalah equation yang kita dapat hasil tambah daripada equation daripada incident wave dan juga reflected wave tadi, di mana dia akan menjadi 2a sin omega t cos kx. Okay. Okay, yang seterusnya kita akan tengok example yang pertama, example 2.21. Di mana dia sebut two sinusoidal waves travelling in opposite direction. So bila kita sebut dia sebagai opposite direction, bermaksud wave number 1 dia akan pergi ke sebelah kanan, and then kita akan ada wave number 2 yang akan bergerak ke sebelah kiri, dan dia akan interfere each other lah. So dia akan overlap. Kemudian interfere to produce a standing wave, di mana equation dia diberikan sebagai Y sama dengan 4 sin 200t cos 0.40x, where Y and X measured in meter and T measured in second. So ini adalah equation untuk standing wave ya. Okay. So macam biasa, apa yang perlu kita buat ialah kita perlu ambil general equation bagi standing wave, di mana general equation bagi standing wave kita adalah Y sama dengan 2 darab dengan amplitude. Okay, kemudian kita ada sin in bracket omega t, kemudian kita ada cos, and then kita ada kx lah. So apabila kita ambil general equation, then kita boleh compare dengan equation yang diberikan. Baik, kalau kita compare di sana, dan kita akan dapati bahawa kita punya 4 ini adalah bersamaan dengan 2A, 2 darab dengan amplitude. Kemudian kita punya nilai omega angular frequency adalah bersamaan dengan 200. And then kita punya wave number K adalah bersamaan dengan 0.40 radian per meter. Okay, so soalan pertama disebut for the sinusoidal waves determine the wavelength. Okay, so untuk mencari wavelength ataupun lambda ini, kita kena ambil kita punya wave number K. Okay, dan bila kita compare tadi dengan general equation, kita dapati bahawa nilai K kita adalah bersamaan dengan 0.40 radian per meter. And then ini kita akan equalkan dengan 2 pi over lambda. Okay, kemudian K tadi adalah 0.40. So 2 pi over lambda. So lambda will be equal to, okay, so lambda kita ataupun wavelength bersamaan dengan 15.71 meter. Okay, kemudian soalan B tanya what is the frequency. So frequency F. Okay, kita akan tengok pula dia punya angular frequency omega. So omega sama dengan 2 pi over period ataupun 2 pi F. Okay. Kemudian nilai omega bila kita compare tadi, dia adalah bersamaan dengan 200 radian per second. Kemudian 2 pi and then F. So frequency bersamaan dengan 31.83 Hz.
So itu adalah soalan A dan soalan B, soalan berkaitan dengan wavelength dan juga frekuensi. Kemudian kita beralih kepada soalan yang seterusnya, soalan C. Okey, untuk soalan C dia tanya what is the speed? So sama juga bila kita sebut speed ini di dalam mechanical wave kita ada dua speed, sama ada dia adalah vibrational speed ataupun propagational speed. So since soalan ini hanyalah bagi tahu speed ataupun general speed, maka ini merujuk kepada propagational speed lah. So dia akan jadi Vx sama dengan F lambda. Okey, kemudian kita dapat nilai frekuensi dan lambda daripada soalan sebelumnya. Frekuensi kita adalah sebanyak 31.83 Hz dan nilai lambda kita bersamaan dengan 15.71 meter. So nilai speed kita bersamaan dengan 500.05 meter per second. Okey, kemudian kita tengok pada soalan D, soalan yang terakhir, dia sebut displacement equation for each sinusoidal wave. Baik, untuk menghasilkan standing wave tadi, kita akan ada dua wave lah. Okey, satu yang bergerak ke sebelah kanan dan satu lagi akan bergerak ke sebelah kiri. Dan awal tadi kita sudah pun compare ya equation ini dengan general equation untuk standing wave. Which is dia adalah Y sama dengan 2A sin omega T and then cos kx. Okay, so 2A sama dengan 200 radian per second sama dengan omega, and then kita punya 0.40 radian per meter adalah kita punya wave number lah. Okay, so di sana kita akan letakkan dua equation. Okay, sebab kita ada dua wave, so kita letakkan dia sebagai Y1 dan satu lagi adalah Y2. Baik, kedua-duanya akan mempunyai amplitude yang sama, so kita akan letakkan sebagai A. Satu lagi adalah A. Okay, bentuk graf adalah sama, sin dan juga sin. Cuma dari segi yang membezakan di antara kedua-dua sinusoidal wave ini adalah dari segi dia punya direction lah. So di sana kita akan letakkan omega T minus kx sebab dia bergerak ke sebelah kanan untuk wave yang pertama. Dan untuk wave yang kedua kita akan letakkan dia bergerak ke sebelah kiri lah. Okay, so ini akan jadi plus kx. So kalau saya boleh substitute nilai daripada nilai yang di atas, so ini akan menjadi A sahaja. So kita tahu bahawa 2A bersamaan dengan 4. So kita boleh kira di atas 2A sama dengan 4 which is 4 meter. So A bersama dengan 4 divided by 2. So kita akan dapat 2 meter lah. So the amplitude untuk both sinusoidal wave adalah 2 sin. Okay, omega kita adalah 200t and then minus k adalah 0.40 x. Dan untuk wave number 2 dia akan jadi plus lah. So dia akan menjadi 200t plus 0.40 x lah. So ini adalah dua equation untuk displacement equation untuk setiap sinusoidal wave yang bentuk standing wave tadi. Baik, dengan example 2.21 soalan D tadi, saya rasa itu sahaja untuk session kita pada kali ini berkaitan dengan standing wave. So sehingga bertemu lagi pada session yang akan datang. Thank you very much for your attention. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.